أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah Subhanahu wa taala di majelis ini, kembali ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala dapat bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat yang kita baca, yang kita amalkan ini, semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita barataan, kampung kita, jiran tetangga kita senantiasa Allah beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula kita barataan dipanjangkannya Allah umur dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan dengan berkah salawat kepada Rasulullah kita mendapat syafaatnya nantinya di hari kiamat, dan mudah-mudahan dengan berkat salawat kepada Rasulullah dikumpulkannya Allah nantinya kita dalam surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali kita sambung membaca kitab Az-Zarul Basim bi Atwari Abi Qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun perihal perangainya dan tingkah lakunya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang terpuji di dalam firman-Nya Allah taala, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Artinya bermula bahwasanya engkau hai Muhammad atas perangai yang amat besar kebaikan. Dan lagi di antara hal ihwalnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bahwasanya Nabi kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluknya yang sempurna. Sempurna kejadiannya, sempurna akhlak budi pekertinya. Jadi lawan Nabi kita itu adalah kesempurnaan yang dijadikan Allah pada makhluknya. Kalau secara sebujuran hakikatnya yang sempurna hanya Allah, cuma dijadikan lawan makhluknya hanya Nabi kita Muhammad. Lalu di antara kesempurnaannya Rasulullah SAW di dalam akhlaknya, kalau semalam di dalam kejadiannya sudah semalam. Yalah, Nabi kita luar biasa dalam kejadiannya, ilok luar biasa, bagus luar biasa kejadian yang Allah taala jadikan lawan Nabi kita Muhammad. Nah, lalu di sini, di bawah sini kembali disebutkan oleh beliau akan perihalnya Rasulullah, pintangan kesempurnaan akhlaknya. Napa perihal perangainya, perihal tingkah lakunya Rasulullah yang sangat terpuji, bahkan difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an tadi, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Artinya bermula bahwasanya engkau hai Muhammad atas perangai yang amat besar kebaikannya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sebagaimana kata beliau, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Hanya saja diutus aku, kata Rasulullah, untuk menyempurnakan akan akhlak-akhlak yang mulia. Jadi kalau kita mengikuti akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah dipraktikkan beliau, yang sudah diajarkan beliau, itu berupa akhlak-akhlak yang mulia. Jadi kalau kita panutannya Rasulullah, bahwasanya kita mempunyai akhlak-akhlak yang mulia bagi siapapun, baik makhluknya Allah manusia atau makhluknya Allah selain manusia, binatang umpamanya pun kita disuruh juga berisian akhlak. Bahkan Rasulullah tuh kalau lawan manusia nyata, inggih lawan binatang pun luar biasa, bahkan lawan makanan pun Rasulullah berakhlak. Kada pernah Rasulullah itu mencaci daripada makanan, sekalipun beliau kada suka. Sekalipun Rasulullah itu kada katuju lawan makanan, pernahkah Rasulullah mawadda menyambati lawan makanan yang kada nyaman? Kada pernah. Kan jadi kalau lawan manusia nyata benar. Lawan apa selain manusia, makhluknya Allah yang bernyawa, binatang, nyata benar. Yalah, bahkan tadi apa lawan makanan pun kan istilahnya makhluknya Allah yang kada bernyawa nih. Makanan pernahlah Rasulullah menghina, mencaci, mawadda ujar bahasa kita, kada pernah. Kenapa Rasulullah kalau kada katuju, Rasulullah tinggalkan tanpa mengatakan sepatah apapun kata-kata. Nah macam itu kan akhlak toleh. Apalagi lawan manusia, manusia banyak. Ada yang tatuha pada seorang hormat kita, nang ta'anum pada seorang sayang kita, kan macam itu. Lawan orang lain sebagaimana kata Rasulullah, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada sempurna iman seseorang, kata Rasulullah, terkecuali ia mencintai akan saudaranya sebagaimana ia mencintai akan dirinya sendiri. Akhlak tah. Nah, kayak apa kita mencintai diri sendiri, kayak apa kita menjaga menyayangi diri seorang nih. Apa-apa nang seorang kehendaki nang nyaman-nyaman, apa-apa nang seorang kada katujui, kai tujuan lawan orang. Akhlak itu. Nah, sudah diajarkan Rasulullah. Kan ringkas segala. Lawan tamu macam apa? Inggih menghormati tamu seperti apa Rasulullah? Inggih. Banyak akhlaknya Rasulullah. Yang jelas Rasulullah diutus itu akhlak yang banyak yang dijadikan oleh Allah, yang disempurnakan oleh Rasulullah. Kemudian bermula bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara akhlak beliau, maka bermula bahwasanya Rasulullah itu apa? Banyak tawaduknya. Nah itu dah. Jadi di antara akhlaknya Rasulullah yang disebutkan di kitab sini, napa di antaranya Rasulullah itu liwar tawaduk. Liwar merendah diri, walhal tinggi, merasa kurang walhal lebih. Namanya merasa kurang, dasar kurang juga itu wajar. Ingin merasa apa kada pa ibadah dasar pangulir itu wajar. Nah ini kada pa ibadah cuma rasa banyak dosa. Inggih, apalagi orangnya pintar, berilmu, cuma rasa bodoh.
Orangnya banyak berduit cuma rasa fakir di hadapan Allah. Nah itu hebat, itu tawadhu ngarannya. Ini akhlaknya Rasulullah. Yalah ini kayak apa tawadhunya Rasulullah. Inggih beribadah sampai bangkok batis sidin. Padahal nyata Rasul, nyata Nabi, nyata ahli surga, sombonglah Nabi kada tawadhu, merendah diri beribadah luar biasa. Nang kaya orang menghendak dapat surga Tuhan. Nang kaya orang nang banyak dosa Tuhan. Nabi istighfar kada kurang sehari 70 kali. Tawadhu ada. Tawadhu ini beribadah hanya nang wajibnya aja. Belum tentu juga diterima sudah asap ampun surga sudah. Itu lain lah. Nah Nabi itu tawadhu. Nah tawadhu Nabi ini lah mudahan kita kau menuruti lah. Jangan sebaliknya. Kenapa sebaliknya sombong? Lah jangan lah. Kadang-kadang nama Allah sombong. Napa jar ulama 3 macam. Nang maulah sombong nang kebiasaan nang paling banyak lawan kita manusia ada sombong di hati, nampak di gawian kita 3 macam. Satu nang maulah sombong napa harta. Nah, sudah ada harta, sudah banyak harta itu rentan maulah kita sombong. Hati-hati. Berapa banyak yalah ingin orang membaisi harta nang maulah inya sombong banyak. Arti sombong napa inya merasa hebat pada orang lain dan orang lain dianggapnya lebih rendah daripada inya, bahkan dihinakannya, itulah sombong. Ini bukan berarti kada memiliki harta, bukan berarti tiap-tiap berharta pasti sombong, kada. Kalau berharta inya kada merendahkan orang lain, malahan inya kasih sayang dengan orang yang fakir miskin, oh itu ngarannya bagus. Ada sombong. Nah, banyak yang sombong dengan sebab harta tadi. Buktinya sombong napa? Kadang-kadang karena banyak harta indah lagi nata kumpul orang biasa. Maulah banyak. Ingin dah lagi nak kumpul nang baju nang kada larang hingga tak kumpul nang larang-larang aja baju kawanan. Maulah, mau. Nah, itu tanda sombong. Sebab apa? Sebab harta tadi. Nah, jadi kadang-kadang Tuhan nilai kita minta lawan Tuhan. Nah, minta lawan Tuhan, ya Allah, jikalau ada rezeki ulun nang dikit banyak kiakan ya Allah, ada rezeki ulun nang jauh para kiakan ya Allah, nang di atas turunkan, nang di bawah naikkan, keluarkan, nang haram halalakan. Nah minta rezeki kita harus setiap hari apabila sembahyang. Itu kalau doanya lah. Nah cuma sekalinya napa kada sing sugihan, kada sing sugihan, ingin hutang makin banyak aja ada. Ya lena macam apa demikian aja kita sangka baik dengan gawian Tuhan, mengerti-ngertilah lawan gawian Tuhan. Napa jar Tuhan kita sangka baik jikalau Tuhan menyugihakan kita, barangkali kita sombong, barangkali kita menjadi menghinakan orang fakir miskin, berarti bagus mana? Bagus kada usah sugih, berarti itu sangka baik kita. Karena orang yang sombong sekecil biji zarrah, bahkan mengatakan sekecil sebarat halar samud aja, ingin ada sombong di hati, haram masuk ke dalam surga. Nah kita tujuan surga, ada sombong kada masuk surga. Nah lalu dijadikan Tuhan hidup sederhana, kawa makan, kawa minum, pakaian ada, kawa beribadah, kawa menuntut ilmu tuh sugih. Nah itu aja, syukuri aja. Makan kawalah kawa, minum adalah minum ada juga. Pakaian pang menutupi aurat cukupan aja lah, cukupan aja. Jaga ibaratnya berganti tiap hari berganti seminggu kan tak keliling kan banyak aja lah. Kan barikan 7 lembaran tuh jakanya dikulilingakan toh seminggu kan tak keliling lagi baju banyak. Inggih kau menuntut ilmu, kau beribadah nang 5 waktu nyata sembahyangnya itu sugih sudah, syukuri aja. Lah yang nyata dulu sugih akhirat nyata dulu itu. Nah lah karena nang ngarang sugih kalau ngana pian nih kita nih hendak sugih nang kaya apa garang sugih. Kada aja ulun asa sugih gurunya amun sudah besian duit 100 juta.
dapat duit 100 juta inggih ampih lah bacari kada ampih berarti belum sugih kada jar aku menambahi lagi anggaran sa-M misalnya tah. Nah berarti sa-M itu di matinya sugih inggih ba duit orang sa-M ampih lah bawa usaha kada dimudahkannya pulang. Kenapa jadi dimudahkannya anggaran ba duit sate kan macam-macamnya. Lalu jawabannya mun hendak sugih lapah kenapa kada bahabisan salingnya kada bapinis-pinisan salingnya lihat aja orang lah. Kalau pembayar yang biasanya di 100 juta hampir sudah berusaha kada malahan makin lagi investasinya dan sebagainya berarti kada bapihan lah. Maksud ulun kalau kita nih kayak ini pang sudah kawa gawian nih kawa menyadangi berusaha menuntut ilmu kawa beribadah kawa pemakan cukup aja sudah aja syukur aja dah sugih aja dah karena sugih nang nafsu kita tuh kada bahabisan. Nah macam itu kalau deh nah jadi kembali. Jadi kadang-kadang karena orang beisian harta nang banyak lalu bisa sombong, sakahandak lah, sakahandak orang tuh sombong tak. Mantangan apa? Mantangan berduit. Mantangan apa? Mantangan sugih. Sakahandak kan orang kawal lah, ya sombong. Nah, ya sombong lah. Kan kadang-kadang lah. Satu. Nah apalagi nang olah kita banyak sombong kadang-kadang apa jabatan dihormati orang tuha bang dihormati orang guru bang dihormati orang ya inggih sakulah bang dihormati orang inggih lalu napa jadi sombong kada hakun lagi misalnya napa duduk di bupulatar kada kon kemana orang mandang harus ke tengah apa bahasa bahari gak ada kon lagi di pulatar ya Allah nah inggih-inggan di tengah-tengah di muka-muka ya Allah inggih maulah macam itu ya sombong amunnya kamunya datang kada dihormati orang kada mau datang lagi. Kenapa garang? Ya sombong. Nah, ini Allah inggih kehendak tu dihormati orang, kehendak tu disampung orang, kehendak tu dikemukakan orang, ya sombong. Kan ada kerasaan kali. Nah, kenapa jadi kayak ada sombong? Ini ada jabatan, ini ada apa? Ada pangkat, ini ada apa? Ada kehormatan, kau mau sombong. Nah, kadahkon lagi umpatan bermasyarakat, kadahkon lagi mendangini orang. Inggih tanaga dan sebagainya lantaran apa ada basian kehormatan ya sombong itu jangan. Nah siapa tahu kan kayaknya akan datang pian jadi nang dihormati orang jadi RT kan lah jadi apa jadi camat kan jadi bupati kan kalau tahu mungkin ada presidennya di sini ada tahu nah cuman apa nyata jangan sombong. Nah ya lah inggih jangan. Nah satu napa nang kedua jabatan. Yang ketiga napa harta satu jabatan dua yang ketiga rupa itu nang orang sombong rupa. Baik rupa muha atau rupa awak itu nang orang sombong banyak juga itu. Ya jangan lah inggih glowing bang ya lah. Nah, putih berasih ya lah mahina lawan ang hirang kan. Mahina, mahinanya itu masalah. Amun pian hendak bagloweng ada kan bagloweng? Ada ya baca ulun ada ya. Nah, inggih aja silakan hendak melangkah-langkah kada apa-apa. Cuma jangan mahina orang. Nah, itu aja. Nah, inggih amun langkah-langkah ratunya amun sombong toh inya kan terasa aspal na ya lah aspal terasa aspal ya lah nah kada langkar lagi aman nah artinya apa jangan sombong tadi satu mata apa garing ya lah inggih 3 bulan kada sing makanan bah nah asalnya awak bilang mah gitar Spanyol bisa kayak kekarik aja lagi. Nah apa tadi hilang udah bagusnya. Nah apa tadi ya sombong. Nah lagi jangan. Nah sudah. Jadi kebalikannya Nabi itu kada sombong malahan tawadhu. Nah di mana tawadhunya Nabi ibadah luar biasa. Makanya macam kada nyata masuk surga. Nabi banyak istighfarnya kayak nang badusa. Nabi tak banyak tawadhunya Nabi. Mudahan kita tawadhu aja lah. Nah ini ya tadi merendah diri wal hal tinggi.
merasa kurang walhal lebih, merasa hina walhal mulia. Am dasar hina merasa misalnya orang miskin, fakir miskin, cuma para sugih nah itu paling makinnya itu makin kada bagus. Dele ini orang sugih merasa fakir nah bagus. Amnya orang fakir merasa fakir wajar. Orang jahil merasa bungul wajar gitu. Yalah itu wajar itu. Nang kadang-kadang tuh orang jahil merasa pintar orang nang hina merasa mulia. Nah, jangan tawadhu. Man tawadha'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah kama qala Rasulullah. Dan Nabi orang nang tawadhu merendah diri niscaya diangkat oleh Allah. Lah Tuhan aja mengangkat kada sana seorang. Karena harus seorang nang di hendak buka hanya kada usah. Tuhan aja kana bisa kayak pejalannya ada. Inggi tang baca 2 haul jar ada di muka dan hafalnya yasinnya kada besian labaram. Inggi nang di pulataran tak pakai aja pian aja jar. Nah, anak Tuhan hendak memuliakan satu mata. Ya leh inggi ini kanda seorang anak mulia kamu bersurban sudah. Baca 2 salamat jar atau baca 2 haul. Salah udah. Jahil yalah nah inggi. Nah sudah. Nah janganlah tawadhu tadi. Nah itu sifatnya Nabi. Jadi orang-orang tawadhu Tuhan angkat kena. Inggi kayak macam apa jadi orang bahari. Macam apa ilmu bandih bujur ilmu bandih napa semakin baisi semakin batunduk semakin marandah inya padahal baisi ya artinya napa orangnya alim orangnya terhormat orangnya pemurah nang bagus-bagus ini makin baisi nang bagus-bagus akhlak tadi makin batunduk sekalinya itu akhlak bandih itu hebat kali ya inggi akhlak bandih hebat itu. Cuman apa? Cuma bahas diasi orang lah karena hampa atau hampa tuh makin tinggi aja hampa salingnya. Nah, ini karena dikata orang. Nah, sudah. Nah, jadi apa tawa? Sebaliknya wa man takabbara wada'ahu Allah. Barang siapa yang sombong, maka niscaya Allah taala akan rendahkan nya. Nah, tunggu aja tanggal mainnya. Ada kayaknya yalah inggi orang yang sombong itu Tuhan rendahkan kayaknya dengan caranya Allah. Dengan caranya Allah. Inggi. Nah, itu pang apa bahayanya? Bahayanya orang yang sombong, boleh. Tinggi orang yang sombong Allah Ta'ala akan rendahkan dengan caranya. Nah sudah itu Nabi tadi. Seandainya Tuhan memberi kita kelebihan apanya kah ilmunya kah hartanya kah apa amal ibadahnya kah aja lah ingin supaya jangan banyak supaya jangan timbul sombong supaya tawadhu nang timbul aja ingat akan kita baharinya kayak apa supaya jangan sombong nih supaya tawadhu ingat akan kita asal-asalnya bahari kayak apa ya lah ingin ya nang di kitab itu apa supaya jangan sombong ingat akan seorang ini asalnya dari air mani hina pulang keluarnya di tempat menghina pulang keluarnya kalau bibinian di tempat menghina pulang kadang mulianya kadang mulianya kadang bagusnya patutlah sombong kada patut nah ini nah penjara orang bahari juga napa di kitab itu apa lagi kemana-mana kita ini berjalan walhal ada menanggung kotoran di mana dalam awak kita sombong juga lah ada kotoran cuma tak lapik cuma tak kalang apa parut nare inggi balawit nare takalang apa daging nare padahal dalamnya kotoran tuh banyak makin banyak makin ganal parut makin banyak kotorannya nyala inggi patutlah sombong bisi kotoran kemana-mana jika jadi nampakakan tuh kotoran ada di awak kita nih seberapa banyak kotoran pasti kenapa kita merasa hina nah itulah jadi supaya kita jangan sombong ilmu banyak alim inggi sakulah misal aja jangan orang baharin apa
supaya jangan sombong, hitung bulu katiak nyawa. Kalau kamu hitungi, nah kada kawa berarti jahil atau bungol berarti. Nah kada kawa sombong, bulu katiak seorang hanya ada tahu, anak pandah kisah alim, kisah pintar, kisah hebat, kada usah. Seorang bari betul ya, bujur. Jadi banyak aja pian, jadi asal kejadian kita ya. Seorang ni jahil, seorang ni hina, biar harta banyak. Tetap aja keluar di keparot membawa duit gak langsung kada. Kemudian kan kakubur membawalah duit nang banyak nang berapa lama hari tadi kada juga. Jadi kan bisa disombongkan kan kayak itu. Ya lah yang gitu tuh supaya pelajaran di hati kita. Kan kita tahu bang kayaknya nasib ada yang jadi busa apakah kan ada ilmunya sudah. Jadi orang nambah ilmu ini jadi apa aja selamat. Jadi petani berilmu selamat. Yalah engge pedagang berilmu selamat, pejabat nang berilmu selamat, orang nang sugihnya berilmu selamat juga. Nah pas saja Rasulullah orang hendak dunia lawan ilmu, orang hendak akhirat lawan ilmu, orang hendak keduanya bang lawan apa lawan ilmu juga jar Nabi kita. Nah mudahan kita dapat ilmu manfaat barataan. Apa aja jadi biarlah kadang-kadang harus jadi tuan guru barataan, makanya selamatkan. Kalau mau jadi tuan guru beratan hanya selamat, harus sekolah di pondok pesantren beratan hanya selamatkan ya. Yang nyata berilmu, biar berdagang. Cuma beilmu, biar bakabun bataniha, beilmu, biar pegawai negeri ha, biar buruh ha. Cuma beilmu jadi beilmunya tuh nang pastinya itu. Nah. Nah jadi ada sudah kita ilmu atau bahasa kitanya pondasi ingin sagad kita menjalani hidup kita nih. Nah ingin supaya jangan sombong. Nabi banyak tawadunya hingga bahwasanya apa? Nah di antara tawadunya Nabi hingga bahwasanya ia menjahit akan terumpahnya. Terumpah itu kayak model sandal. Yalah sandal lah kepialah inggi pagat yalah inggi atau rabit dijahit sidin kadang menyuruh anak toh satu inggi yang kedua napa pemahamannya sidin hakun haja memakai nang berjahit-jahit umat tawadunya Nabi nih Rasul nih kalau pang aku ini pemimpin gengsi nang berjahit-jahit nang kayak ini yalah inggi ya Allah bari pang aku sandal nang hanyar nah kayak itu anak tuh kayak itu ya lagi cuma Nabi kada aja kada apa-apa ini kada hanyar licit sedikit hanyar ganti sudah kenapa jadi diganti supan memakai misal tah lah inggi kayak wah ini bilang kada dapang nang kayak bahari lah sandal nipun bahari nang baju cocok baju cok apa lagi baju cok apa jarum pintol baju cok apa lagi paku asal kada ada kan ini bahari tak pakai aja cucuk hancur akhirnya hingga sambung menyambung lawan api pacul pulang baharihan yalah hingga wah ini sudah aja kada apa-apa masalahnya kenapa jadi wah ini kan jarang itu karena duitnya ada ya syukur duitnya ada asal jangan gengsinya itu aja masih tak pakai masih kalayak dipakai lah ya pakai aja jangan gengsi lah inggi maka itu ya nah ya nang ada orang melihat deh apa ngarannya apa taitihi ya lah inggi taitihin apa baju siapa baju tuan guru Ki Haji Ahmad Ridwan guru kapoh taitihi baju sidin nah pasalinya nang dipakai tahun 2019an nah nang akhir-akhir sidin inggi salinya itu sudah hampir 10 tahun yang lalu bajunya masih dipakai kan tawadu sidin tuan guru aku aja kenapa jadi aku karena layak pakai aja lagi karena nang gengsi toh maksudnya punya tuan guru ini kan tempat panjanakan orang ya lah ini bilang artis saja kayaknya nang
Di dunia aja togawian nyala artis saya ngarannya amun artis kan gengsi amun kalian bagus jadi kada. Nah, itu contoh tawadhu luar biasa. Tawadhu luar biasa. Sama baitanik bajunya itu juga. Nah, tawadhu. Nah, Nabi kayak itu juga. Hakun haja nang menjahit, hakun haja menjahit seorang pulang hakun haja. Tawadhu Nabi tah. Nah, apalagi dan menambal akan kainnya, menambal seorang dan memakai baju nang betambal hakun haja Nabi hakun haja. Ini kembali kita ke hati kita lah. Pertama Nabi itu memang sederhana hidupnya. Ya kita kawan nukar ya nukar alhamdulillah. Tukar ya. Jangan bilang betambal benar. Kenapa jadi jangan? Soalnya kau aja nukar. Lain ada kawan nukar. Lah ingin jahit nada ya dahulu. Nah ini kada ulun mah yang kalau nukar baju kada harus sembahyang lagi. Nah lah itu ngarannya kada ada tawadhunya. Biar haba jahit sedikit ha. Nah itu nang yang dilarang itu gangging di situ sombong berarti. Amun hakun aja tawadhu berarti. Nah kada apa-apa Nah inggih. Nah dan membantukan daripada setengah pekerjaan rumahnya. Pulang napa Nabi? Tawadunya Nabi napa? Hakun aja bagawian di rumah. Membantu gawian bini. Misal, biarlah nih ada nang bala babini sudah. Ada nang hendak babini sudah. Nyala ingin hendak aja. Coba lu. Nyala ingin ada nang babini sudah sekaliannya panganjar aja. Nah lalu napa aja kita menggawian di rumah tuh seandainya kawa mendanginiakan bahwa gengsi laki mendangin gawian bini bata tapas bahwa gengsi benar bari supan ada supan. Kenapa? Itu sifatnya tawadhu macam Nabi. Kan lalakian tuh memang bang istilahnya pimpinan rumah tangga. Ya lah inggih tampak jaka bahasa kitanya tuh menjadi seseorang yang dibanggakan. Lalu empat bawa basuh tawadhu aja, bukan bahina kan kada, tapi tawadhu. Hakun haja bawa basuh, hakun haja manyang iwak. Ya lah inggih, apalagi nang wisen laki nang paunjun ni nyaman sedikit. Kadang-kadang mencari iwak siang-siangnya rajin nyala, mak nyeraminya. Ya lah inggih, napa mamanya bemasak di rumah, nang laki mencari iwak, ngaraminya deh. Nah kan kayak itu kan saling bagus itu bagus. Jangan kaina mantangan menjadi laki mau kada hakun lagi. Mengganti pampersnya kada hakun lagi itu kada tawadhu Nabi kada lah. Jadi kayak itu aja pokoknya mandanginiakan urusan rumah tangga itu kada hina, malahan gawian Nabi. Kenapa Nabi? Karena tawadhu. Kan Nabi mulia hakun aja nang kayak itu. Nah tawadhu ngarannya inggih kada jadi hina juga oleh. Kalau pamusnya woi jadi itu kada wani lawan bini itu jadi tapas ya kada ada ya le inggih kada ada macam itu ciri nang kada wani bini itu tapas kada ada ya le inggih bah aja inggih kada wani lawan bini jadi memasak seorang kada ada juga karena apa karena kasih sayang ya le inggih dan sebagainya karena apa kada merasa mulia biar laki kada merasa mulia. Nah pada contohnya itu Nabi contohnya basapu di rumah ada bapak. Nah kalau kena babini kalau lelakian aja teh babini lain babinian itu balaki. Sejangan balaki ya bahaya balaki. Nah sudah inggih. Dan senantiasa bercinta Rasulullah SAW pada orang yang miskin dan berduduk pada mereka itu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.